Komane jongsi nang life pen damjoi pulote, nang lapu-an ning chepavoi nangji a-right amatsi ave. Maduta nangphan ning oinon puke nangtoite. Lake nangning kehang alam chot. Lapen nang methang nangduk chinghoi chot. Nang ajat ason kechokche avepin pen jongsi nang partner nangphan nang-otekang buk pulote, ladak nangning chepa-oidetri. Bonta nang kechokche ajoine pensi alang kedam pulote, ladak nangning oivek nangji. Atheke monit atum methang kechokche ason ke ning che-oivek nangji. Kalite aphrang kemeji aphan matha damde. Nang kechokche ajoine pensi alang nang-otekang buklo. Nang le mesen pu asonte alang nangkai pen damdedet tahai. Nang life along jongsi nang lason pho pulote nang che-realize vek nangji je nesi kechokchelo pu. Lapen puthot ke lason kechokche asai ke klemdetri non anut kaprek along ke. Chinilo, monit atum batai isi kechokche aphansi kechokche pu kekroi chot. Batai ke-ong kechokche aphan ke kechokche pudamde. Habit pusi pudamji.